Ma esimese mitteametliku hüppe sattusin mina tegema 1989. aastal. Ja 95. aastal Kaitseväes tegin 5 ümmargushüpet. Ja sealt, noh, põhimõtteliselt edasi hüppasin ka ümmarguvarjuga, et härra Tšmonosvili juhendava ja toetava käe all. Aga noh, ma olin siit tuubikund selle, kui see midagi ütleb kellegi. Instruktor otsepa käe all, korduskoolitused ja asjad läbi ja hüppasin oma IAD-d ja artid ja siis hüppasingi sõjavarange varjuklubis juba. Meeldib hüppata väikeste kiirete varjudega. Minu jaoks ei lõppe see hüppe ära siis, kui on varj lahti, vaid siis hüppe nagu põhimõtteliselt algabki. Et viimasel ajal on asjad muutunud sinna, et ma, see on nagu Saku Pilsneriga, et kuna saab odavalt, siis ta maitseb mulle, et ma nüüd hüppan tandemit. Mulle meeldib nüüd tandemit hüppata. No, tandemis mõnus on see, et kui on juba troog väljas ja siis oskad kõhuli lennata. Et see on hästi mõnus. Väiksed kuplide sõbrad on julgelt hea. Kuna ma olen sellises olukorras, kus mina olen põhimõtteliselt kogu aeg seal langevarjade sees, siis hipid tulevad nädal lõpuks. Kurat, ärge pool pedurites ei maanduta! See on Eesti parim langevarju. Mina! Kurat! Ei, ma ei tea, mis Tanel Viimist. Või on. Ei ole, oota, nüüd oli telekast, oli see film, ma ise ei näinud reisk. Minu iidole. Luigi Cani.